кежи кейіпкерлері қазақша сөйлейді. Танымал телеарнаның белгілі мультфильмдері қазақ тілінде көрсетіле бастайды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ұйымдастыруымен мультфильмдер бір жыл бойы қазақ фильмде дубляждалды. Оның актерлары арнайы кастинг арқылы шетелдік компаниялардың сараптауынан өтті. Қазақ тіліне аударылда әлемге әйгілі жас ұрпаққа қызықты мультфильмдер таңдалған. Айта кету керек, тежі 20 мемлекетте 14 тілде хабар тарататын арна. Онда 2-ден 7 жасқа дейінгі бүлдіршіндер үшін қауіпсіз ақпараттық кеңістік алаңы саналады. Әлемдік балалар телеарналарды қазақ тіліне аудару. Былтырдан келіссөздер басталды. Оның алдында әлеуметтік зерттеулер жасалды. TG мен Nickelodeon басшылығына шығып, солармен келісіп, осы екі балаларға арналған телеарналарды қазақ тіліне аудару процесі басталды. Енді қазір нәтижесін көріп тұрсыздар. Бір 5 кабельдік жүйелерде осы екі телеарналар шығып тұр. Біз қазақстандық балаларға сапалы танымдық әрі ойын сауық бағдарламаларын ұсынып отырмыз. Мұнда 2-ден 7 жасқа дейінгі бүлдіршіндер ана тілінде түрлі мультфильмдер көріп, зейінін жетілдіруге мүмкіндік бар. Дубляж жасау барысында әрбір материал жіті тексеруден өтіп, аударманың сапасына аса назар аударылады.